Opo, lahat ng letter K. Letter K yan, Marco. Letter K. O, yan. Color mo na. Lahat ng letter K. Sa puta, tawag, anong mata, buwa, umpis, papa, ito, at siya, at pa. Sa puta, tawag, anong mata, buwa, umpis, papa, ito, at siya, at pa. Ang galing kumanta. Sa puta, tawag, susutupi, ang mata, buwa, Ang galing kumanta. O, tapos na. Wait natin si Miko. sa puta, Si Miko. Anong color yan, Mek? bag, Black. puti, Itim. itim. Black. Ito, alukulay. Brown. At ito, alukulay. Orange. Ito, alukulay. Tin. Green. Very good. Ay, alukulay. Ano color yan? Red. Red. Ito, alukulay. Red. Ito, alukulay. What's that? Itim. Itim. Black. Brown. Ito, Brown. brown. Ano, Marco? Miko. Sa potato, kutsik, pupo, shake, tupi, awong, mata, buwa, bitaw pa, ayun. Oh, yan pa sunod. Gagawin natin. Mama, maki. Monkey. Tapos to, Opo. tapos kiss, Oh, game na. tapos tag, tapos yung pusa. Next na. Oh, tapos ka na, Miko? Tapos ipon, Oh, tapos trap, giraffe. tapos memory cow. Oh, galing oh. Wait, pa. Mama, anong ato?